Meil on siin paneeldiskussioonis kaks väga toredat inimest. Meil on Miljoni neiu, kes on rahatarkuse jagaja ja alustav ettevõtja. Ja meil on siin Marin Vallikivi ehk mikroinvestor, kes on rahatarkuse koolitaja ja mentor. Ja me räägime täna teemal, kuidas siis ikkagi luua oma sellist unistuste pensionipõlve. Ja enne kui me lähme selle teema ja küsimuste juurde, siis äkki te korra tutvustate, kes te olete, kust te tulete, mis teie taust on? Alustame sinust, Miljoni neiu. Jah, tere, mina olen Miljoni neiu ja ma jagan rahatarkust Miljoni neiu nime alt juba 3 aastat. Ja tegelikult investeerimisega ise olen tegelenud juba 5 aastat, et mul nüüd pühapäeval saabki nii-öelda Miljoni neiu see 3 aastat täis, väike tähtpäev. Aga ma tegelikult olen päris suur hunt kriimsilm, ehk siis ma tegelen väga mitme asjaga, et lisaks sellele, et ma jagan rahatarkust, ma käin ikkagi palgatööl ka, uskumatu, ma tean, aga käin. Olen meediaplaneerija ja analüütik. Lisaks sellele annan matemaatika eratunde, pakungi 1-1 mentorlust, aitan inimestel rahatargemalt käituda, teen erinevaid koolitusi, käin koolides rääkimas, ettevõtetes rääkimas, ehk päris palju on neid erinevaid tegevusi. Ja õppinud ma olen ise majandusteadust, hetkel olen TalTechis, õpin ärirahandust magistris, nii et kõik see, mis ma õpin, millega ma töötan, läheb kokku siis sellega, mida ma teen rahatarkuse jagajana. Minu kord, jah. Just. Okei, mina olen Marin, mikroinvestorina jagan siis rahatarkust ja mina olen investeerinud 7 aastat ja siin Miljoni kuulates mul tekkis tunne, okei, ma vist ei tea midagi tegelikult, aga tegelikult teen. Aga mu põhiline ongi see rahatarkuse jagamine, aga mu taust on juura ja olen ka ajalugu õppinud ja praegu õpin psühholoogiat, et minu jaoks nagu, ajalugu võib-olla mitte nii palju, aga kuigi natuke ka, kõik on seotud nagu rahatarkusega. Ja see on, mis on sarnane rahatarkusele ja õigusele, nad on tegelikult kõikjal meil, et me mõtleme, investeerimine on kuskil, ma ei tea, pilvelõhkujates on ju pintsakutega mehed, aga tegelikult ei ole, et raha on ju meiega kogu aeg. Ja ma tahtsin võib-olla enesetutvustuseks seda ka öelda, et tavaline inimene, et elasin samamoodi palgast palgani, tean, et miks inimesed ütlevad, et raha lihtsalt ei jää üle, ei jäänud mul ka ja ega ei jää praegu ka, aga lihtsalt on olemas rahatarkuse nipid, mida kasutada. Kui sa nagu ennast tunned, sa tead, mis su probleemkoht on, siis sa saad selle lahendada. Et see on see, miks mina rahatarkust võib-olla jagan, et ei ole kõik, me ei ole sündinud rahatarkadena tegelikkuses on ju, ja paljud meist jõuavadki hiljem selleni. Mina olin 36, kui ma alustasin, et kunagi ei ole liiga hilja. See on täiesti amazing, tuleb välja, et tavainimesed saavad ka investeerides edukaks, eks ole. Aga see on, ma ütlesin naljaga, aga tegelikult see on väga oluline punkt, mida me täna tegelikult tahamegi inimestele siin edasi anda, et tegelikult see on kõigi jaoks võimalik erinevas tempos, just. Eks ole, aga see alustamine on tegelikult ja ka jätkamine, eks ole, mis on väga oluline, on kõigi jaoks tehtav. Alustame võib-olla sellisest suurest küsimusest, et miks nii noortele kui ka tegelikult vanematele inimestele, kes ei ole veel pensionärid, eks ole, et miks tuleks üldse nagu varakult hakata planeerima pensionipõlve jaoks ja mis selle pikaajalise planeerimise, investeerimise eelis on? Ei, mina olen hästi suur numbrite inimene, nii et ma toon kohe numbreid ka siia sisse. Et aga tegelikult, millest räägitakse hästi palju, võib-olla kui investeerimisega pole nii palju kokku puutunud, siis veel ei ole kuulnud seda, aga aega on päriselt investori parim sõber. Ehk siis mida kauem sa sellega tegeled, seda paremad tulemused sul on. Ehk täna, kui mina olen näiteks 25-aastane, ma alustasin 20-aastaselt, et kui ma saan, näiteks tahan 55-aastaselt pensionile minna, see tähendab, et ma saan 35 aastat koguda. Versus see, et ma näiteks alustaksin siis 45-aastaselt ja ainult 10 aastat. Et need summad on täiesti erinevad. Toon lihtsalt mingisugused näited. Et kui näiteks ma tahan iga kuu 100 eurot investeerida ja 10 aastat järjest sükse aktsiaturu keskmise tootlusega investeerin, siis mul on 10 aasta pärast 18 000 umbes. Ärge nüüd neid numbreid on ju täpselt nii võtke, aga umbes midagi sellist. Kui ma investeerin 30 aastat, siis mul on 150 000. Aga kui ma investeerin 40 aastat, siis mul on 350 000. Ehk selle 10 aastaga ma panen lausa 200 000 sinna juurde. Lihtsalt sellepärast, et ma olen järjepidev ja ma kogu aeg tegelen. Ehk siis mina ütleksingi seda, et aeg päriselt on investori parim sõber ja kui mida kauem me oleme
selles kõiges sees ehk investeerime, oleme järjepidevad, siis tänu sellele me saamegi endale hea pensionipõlve, kus me tunnemegi ennast hästi. Ja et minu arvates see ongi kõige suurem eelis, et tegelikult pika ajaga sa saavutad supertulemusi. Ja ma olen täitsa nõus ja mul on tegelikult sama vastus, sest et see on tegelikult see ainus erisus võib-olla, mis on nooremana alustades ja hiljem alustades, et sa pead nii palju rohkem pingutama hiljem, et sama tulemuseni jõuda. See ei tähenda, et ei ole mõtet alustada, loomulikult on, aga ja võib-olla sa ei tahagi sama tulemuseni jõuda, aga see ei ole ka nii, et võib-olla ma ei ole nii numbrite inimene, aga siin on numbrid nagu küll näitavad, et sa saad tegelikult kalkulaatorites arvutada ja see on tegelikult uskumatu, kui sa vaatad seda, et kuidas see võimalik on, et see ei ole niimoodi, et okei, mul on poole vähem aega, ma panen poole suurema summa, ma ei jõua samasse kohta, sa pead oluliselt rohkem panema ja teil siia, et ma unustasin mainida, et ma olen kaugelt Hiiumaalt tulnud, et siis praami peal tegin arvutuse läbi, et kui ma tahan miljonit saada, et kui 20-aastaselt, kui sul on 20 aastat aega või 40 aastat aega, kui sul on 40 aastat aega ja jällegi see ei ole lubatud tootlus, on ju, aga ma arvutasin tootlusega 8, mis ei ole väga konservatiivne, aga mis ei ole ka midagi väga hullu. Et siis on nii, et enam-vähem ma loodan, et on meeles numbrid, et sa pead igakuiselt, kui sul on 40 aastat, panema mingi 38 eurot, ütleme nii. Aga kui sul on 40 aastat, no paku, Andreas, palju pead panema? Kui on 40 aastat aega või? Jah, sul on, ei tähendab 20 aastat, sul on poole vähem aega. Ja, vabandust, jah. Võt, ma ei kujuta ette, ongi äkki mingi 100 eurot? See oli 1000, mingi 800. 1800 eurot? Ja selle nimi on liitintresse maagia, et see valusõna ja see tundub nagu uskumatu, on ju. Meil on nii raske omada, kuidas see võimalik on. Mul on ainult poole vähem aega. Aga see on see, miks peab võimalikult varakult tegema, et eile ei saa alustada enam, aga täna saab. Ja tegelikult vahet ei ole, et kui me räägime siin praegu 40 aastat ja sa tunned, et sul ei ole enam nii kaua aega selle kogumise jaoks, siis ikkagi alusta, et see, et me jääme vanaks niikuinii, vahet ei ole, kas see meeldib meile või ei meeldi, me niikuinii jääme vanemaks. Ja nüüd ongi su enda küsimus, et mis sa selle alles jäänud ajaga teed, et kas sa paned selle enda kasuks tööle või mitte. Et kui sa polegi varem alustanud, aga sul ongi näiteks 10 aastat ka veel pensioni jäänud, et siis palun alusta vähemalt nüüd täna. Võib-olla lisan ühe asja veel, et samas on see ka, et me ei pea jääma kinni sellesse pensioni ikka, sa ei pea minema siis ju pensionile, et nii palju ütlevad, ma ei tee kogu selle pärast, et ma töötan surmani. No aga miks sa ei või selle ajal siis koguda näiteks? Või mis siis juhtub? Äkki sa ei jaksa surmani töötada, on ju? Või äkki suren varem ära, ongi, et ma ei elagi nii kaua. No aga äkki elad või siis, kui sa ei ela, siis see on päritav. Et kas sa siis, kui sa ei taha sulle oma pärijatele pärandada, et leia siis keegi teine, kellele sa tahad võib-olla pärandada, on ju, või kas sul on kahju siis, et nemad saavad sinu pärandi, et sa oled vähemalt mõelnud tulevikule, me keegi ei tea, kaua me elame. See on väga õiged punktid, ma olen täiesti nõus. Üks asi, üks mõte, mis mul tuli, oli, me rääkisime siin, sa mainisid miljonit, eks ole, et kui palju ma pean, kui kaua ma pean säästma, kui palju siis, eks ole, rohkem, vähem. Et mis on huvitav, mida mina olen ka märganud, on see, et ma ei tea, kas Eestis nii prevaleeriv on, aga just ka näiteks võib-olla Ameerikat jälgides on see, et nagu miljon on mingi siuke asi, sinu nimi on ka miljoni neiu, eks ole. Et ma saan aru, see on for marketing purposes, eks ole. Ja see ongi väga õige, väga lahe eesmärk, aga et ma olen vahepeal tundnud, et noorte silmis kuidagi miljon on see, et kui ma saan miljonäriks, siis on kõik korras. Et siis on ju minu mured on lahendatud ja siis on kõik hästi, vaata. Või siis ka see, et siis ma olen kuidagi edukas. Eks ole, et et Raivo Heindal on nii mitu miljonit, tema on, eks ole, vinge vend ja ongi, aga see ei pea olema alati see nagu kinnisidee, vähemalt minu arvates te võite vabalt vastu vaielda, eks ole, aga et see ei pea olema nüüd nagu kindlasti miljon, eriti alguses, sest et kui mul ongi, eks ole, ma saan näiteks, ma ei tea, ma olen üliõpilane, ma saan siin võib-olla isegi alla 1000 euro, teen mingit väikest tööd, eks ole, ja mul ei jää lihtsalt nagu seda raha üle, ma natukene panen, eks ole, panen, ma ei tea, 50 eurot või panen 20 eurot näiteks kuus alguses, et siit tuleb nagu tegelikult minu üks küsimus, et kuidas siis kas vahet pole, kas noore või vanana, kui see palk on ikkagi, ütleme, ta võib olla küll mitte ainult väike, ta võib olla ka suur, aga lihtsalt sellest ei jää nii palju üle, eks ole, sest et elustandard on mingisugune. Siis kuidas seda motivatsiooni just nagu selle väikse summaga leida alguses, et kui sa tahad küll seda miljonit, aga see on nii paganama kaugel, kuidas sa motiveerid ennast? Võin alustada. Ma olen täiesti nõus, ma räägin ise ka kogu seda, et tegelikult meil ei ole miljonit vaja. Et juba palju-palju varem on sul see hea elu juba tagatud, on ja kui mingi müüdid levivad, vaata, et ma ei tea, kui ma teen teise samba, siis ma tegelikult saan ainult 20 eurot kuus tulevikus. See on täiesti suvaline number. Võib-olla keegi tuttav, kellel oli nii vähe aega koguda, väike palk on ei jõudnud kauem koguda. Miks me räägime ka ajast, on ju. Aga kui me räägime motivatsioonist, et kui sind motiveerib see miljon,
muidugi pane see endale. Kui see hoopis sind takistab, et ma ei hakka tegutsema, niikuinii sinna ei jõua, siis ära pane seda. Aga mis su motivatsiooni hoiab, on tegelikult see, miks seda teha. Et meil siin oli minu arust teemaks, et unistuste pension on ju, et kui sa tahad, et sul olekski see unistuste pensioniga või tahad veel varem on ju, et siis sa pead ju midagi tegema, et see tegelikult ei juhtu niisama, et okei, me võime lotovõitu ju oodata on ju, kõik ootame, aga väga vähesed ju võidavad, et võib-olla ikkagi võiks midagi teha selle väikse summaga ka, aga võib-olla seepärast ongi see, et pane siis see väike summa sinna kalkulaatorisse, sa oled üliõpilane, sul on eeldatavasti päris palju aega on ju, et kuidas see kasvab. Pluss eeldatavasti sa lähed ju pärast ülikooli tööle, saad rohkem palka, saad tõsta seda summat. Et võib-olla seda ka unustatakse ära, et kui ma olen mikroinvestor ja räägin, et ärge väikeseid summasid alahinnake, see on nii, okei, ma panen 1 euro, aga see ei kasva ju miljoniks. Tõenäoliselt mitte, aga ega ei olegi eesmärk panna see üks ainuke euro. Pane järgmine kuu jälle, võib-olla varsti tõstad 2 euro peale või 10 või 20, et keegi ei keela sul tõsta seda, vastupidi, see oleks nagu eesmärk, pluss see järjepidevus. Et kui me sellest rääkisime nendest aastatest, sa terve aeg teed seda. Ja kui me räägime pensionist, siis miks see nii hea variant on tegelikult koguda, taustal see käib ja sa ei pea ise mitte midagi tegema enam, kui sa oled juba ära fondid valinud on ja toimetab. Et sa ei pea ise rohkem panustama, kui et see raha läheb sinna. Ma arvan, et motivatsiooni puhul tuleb lihtsalt valida endale sobivad vahendid, et mis sind motiveerivad. Kindlasti üks asi ongi see miks, et kui me räägime ka miljonist on ju, et kas tegelikult päriselt on seda vaja või miks sul on see eesmärk, et miljon. Noh, jah, minu nimi on miljoni ja ma olen öelnud, et ma tahan miljonini jõuda, on ju, aga tegelikult on see mingi suvaline number lihtsalt. Et ma võiks mingi teise eesmärgi ka panna, aga kui ma ütlen kellelegi, et ma 500 000 euro neiu, siis nagu, noh, see ei ole on ju. Ja lihtne öelda, sõna. Nii et lihtsalt jah, sealt nagu tuli see, aga tegelikult hea elu hakkab palju varem ja et mõtlegi enda miks välja ja ma arvan, et see miks motiveerib ja teine asi on see, et kui sa juba oled need väikesed summad investeerinud, siis vali sellised kohad, mis toovad sulle ka tagasi. Et näiteks, kui sa saad, ma ei tea, dividende või intresse vahepeal natuke laekub, et see annab ka palju rohkem motivatsiooni, et okei, see, mida ma päriselt teen, see töötab. Et ma päriselt näen, et tulevad tulemused, mis mind ka väga palju alguses motiveeris ja paljusid teisi ma tean ka. Ehk leia enda miks ja vali sellised vahendid, mis aitavad sul edasi liikuda. Ja kolmas asi kindlasti see, et kui sa näed, et praeguse palga juures ei suuda nii palju säästa, siis mõtle, mis sa saaksid veel teha. See üks nädalavahetus näiteks lisatööd teha ei ole nii keeruline selle nimel, et kunagi sa saadki oma unistuste pensionipõlve veeta. Et siit tuleb minu järgmine küsimus, et mis teie arvates kumb nagu olulisem on? Praegu Eesti kontekstis ma mõtlen just, et kui me räägime nii-öelda säästmine versus lisatulu teenimine, et kus te näete, kus see, milline see kaalukauss nagu hetkel on, et mis on Eesti inimestele kuidagi olulisem või et kumba te näete, et on nii-öelda on rohkem, et kas praegu säästetakse rohkem ja teenitakse lisatulu vähem või on vastupidi, eks ole, et enda kogemuse järgi te olete ka koolitajad, eks ole, mõlemad. Et mis, mina vähemalt isiklikult olen märganud seda, et ma olin eluaeg olin niisugune säästja. Olen siiamaani, aga minu jaoks oli kinnisidee, et mina pean ainult säästma ja sealt täpselt see, eks ole, et okei, no pane 3 eurot, sellest tuleb, eks ole, 3,2 eurot, no tore on ju, aga noh, et nagu tahaks veel, aga ma ei saanud nagu aru, et mis see järgmine samm on, et ja noh, see on niivõrd kuidagi iseenesest mõistetav nüüd, et see on, eks ole, lisatulu teenimine, uute mingi tööotsade leidmine, uute teenuste pakkumine, eks ole, ja see arusaamine, mis need sinu tugevused on. Aga mina sellest pikalt ei saanud aru, et kuidas teie praegu näete, et kas saab üldse öelda, et üks on olulisem kui teine või pigem mitte? Ma ei ütleks, et üks on olulisem kui teine, aga alustada on tihti see säästmisest lihtsam, et sealt tulevad kiiremad võidud sulle on ju, ja me ei ole harjunud mõtlema, et mis ma veel saaksin teha on ju, et ma saan palka juurde küsida või ma saan harida ennast, et paremat palka saada või isver hakkan ettevõtjaks või ei, ma ei ole ettevõtja, et noh, ettevõtjaks ju ka ainult sünnitakse on ju, et noh, mis ei ole tõsi. Et ma ei arvanud ka, et ma ettevõtja olen, et lihtsalt meil on nii palju nagu selliseid uskumusi võib-olla, mis meid takistavad just selle tulude poolel. Aga ma usun, et kui sa oledki sellel pikaajalisel teekonnal, sa jõuad tegelikult mõlemani. Noh, alguses siis kuludeni on ju, aga lihtsalt seal kulude eest tuleb ju piir ette. Ma ei saa ju lõputult kokku hoida. Ja võt see võib-olla see koht, kus ka tuleb natuke vanusmängu. Et eile just alustas mul uus grupp kursusel ja tuli ka jutuks see,
et sellises vanuses on ju 40+ muideks on noor inimene, aga elab veel väga kaua ja on parimas eas minu kogemuse järgi, ma 50-ndad veel ei tea. Aga just tuli see, et me ei ole valmis niimoodi kokku hoidma, näiteks kui ma reisin, et ma ei tea, 20-ndates magasin kuskil rannas ja pargis ja ma ei tea, kus on ja enam ma ei soovi seda teha, on ju. Et sul tegelikult see standard natuke tõuseb, et siis sa pead tähes-nahmata natuke rohkem võib-olla teenima. Muidugi alguses aitab ka see, kui sa oled natuke rahatargem, on ja nagu ma ütlesin, et mina olen palgast palgani vahet polnud, on ja kui palju ma seal reisil kulutan tagasi, olin ikka midagi ei olnud, on ja. Aga et see muutub nagu natuke ka, et me ei saa võib-olla alguses eriti satud, ma hoian igalt poolt kokku, mitte kuskil ei kuluta, on ja tegelikult me peame elama, et me ei saa, mul 40 aastat, siis hakkan elama, on ja 40 aasta pärast me ei saa nii elada tegelikult, et see tasakaal ongi tegelikult hästi-hästi oluline. Eile meil tuli ka see aruteluks, et ja minu jaoks ka kõige olulisem tasakaal leida, et sa pead saama elada, aga sa mõtled ka oma tulevikule ja sellepärast on sul kulude-tulude selline tasakaal, et kui ühes kohas pigistab, siis sa pead ju teises kohas nagu midagi tegema. Ma ütlen, et minu jaoks päris kindlalt on alguses oluline alustada säästmisest, sellepärast, et kui sa teenid rohkem lisaraha, siis ja sul ei ole säästmisharjumusi, siis see ei aita sind. Ehk sa pead kõigepealt natukene oma harjumusi muutma, et kui sa oled harjunud lihtsalt kulutama, sul ei ole mingit ülevaadet. Tihtipeale tegelikult meil on kohti, millelt kokku hoida, me lihtsalt ei tea, sest meil ei ole ülevaadet. Aga kui me võtame harjumuseks selle, et me säästame, ja siis liigume sellele, et me teenime ka lisatulu, siis meil on lihtsam seda lisatulu ka kõrvale panna ja siis investeerida juba. Ehk et kindlasti lisatulu teenimine aitab näiteks portfelli kasvatamisele ja palju rohkem kaasa. Minul endal täpselt samamoodi on aidanud, et mäng muutus siis, kui ma hakkasin rohkem raha teenima, aga säästmine ikkagi on nii oluline, sest et kui ma ei oskaks säästa, siis ma ei oleks täna siin, kus ma olen. Mina olen tegelikult parim näide selles, et ükski palgatõus ei aidanud. Ma tegelikult mingi hetke, kui ma alustasin, oli nii madal palk, on ju, läksid tööle juristina, kõik tahtsid kogemust, head said jalaukse vahele ja tegelikult vähem kui 2 aastaga mul tuubeldasin oma palga ja siis veel edasi, on ju. Et mingi 5 aastaga 4-kordseks. Aga kas see siis kajastus nagu pangakontol ka või? Ei, et ma muidugi ostsin kodu, on ju, see on okei, aga ikkagi kulud kasvasid ja ega ma ei teadnud, kus mu raha läheb. Nagu ükskõik, kui palju sa teenid, ikka oli nagu otsas. Ainus asi, mida võin öelda, ongi reisisin palju, et siis sinna läks nagu raha. Aga ülejäänud raha kulus lihtsalt ära, ei jää üle, vaata nagu inimesed ütlevad. Ja ma vist ei ole veel maininud, mis mind aitas siis, on maksa endale esimesena põhimõte. Et kohe, kui raha laekub, ma panen investeeringutesse, praegu meil on ju majafondi läheb tegelikult enamus. Ja siis ta on seal ja ma ei võta teda või säästmiseks või reisikonto või mis iganes sa tahad teha, on ju. Ja siis ta on ära sul silme alt. Ja tegelikult sa saad hakkama selle rahaga, kui sa just kõik ära ei pane, on ju, ja natuke saad katsetada, palju paned. Ja sellepärast mina alustasin 25 euroga, mõtlesin, et okei, see on selline raha, mis tegelikult kaoks ära, ma ei tea kuhu. Ja see oli 25 eurot siis mis aja jooksul? 6 panin kõrvale. 25 eurot 6 panid lihtsalt sinna maksa endale eraldi kontole? Investeerisin LHV kasvukontole. Et tahtsin proovida, mõtlesin, et midagi ei juhtu, 25 eurot mul ära kaob näiteks, mis on ju kõige suurem hirm alustades. Et isver äkki ma kaotan oma raha. Siis mõtlesin, okei, ma ilmselt ei pane tähelegi. Ei pannud. Aga no ikka järgmisel kuul ei julgenud veel tõsta. Natuke ootasin, on ja siis tõstsin 50 peale näiteks, on ja. Et see on nii hea näide sellest, et ja siis hakkasin huvi tundma, okei, kus see raha läheb siis, on ja. Et sa jõuad selleni. Aga mind ka alguses ei kõnetanud see, mulle tundus säästmine on ju koonerdamine. Ma tahan elada ka, ükskord elus elan. No, mingid sellised asjad on meil on ja uskumused. Aga tegelikult ei pea tähendama koonerdamist. Ehk siis tegelikult sinu näitel, mis on väga hea näide, on siis reaalsus see, et see säästmise geen ei pea tegelikult sees kohe olema, seda saab päriselt ikkagi õppida, eks ole? Ja ma saan aru, et näiteks säästjad ja kogujad on ju raske kulutada. Nemad peavad seda õppima ju. Mina täiesti imestasin, kuidas see võimalik on, see on raske. Aga on sellised inimesed, kellel on raske, sest sa oled nii kogunud seda vaata. Ja ma olen natuke võib-olla ka seda tundnud, et kui sa oled nii kogunud, on ja sa oled nii palju vaeva näinud ja sul on nagu emotsionaalne side, siis võib-olla ei olegi enam nagu kõik neid asju vaja, vaata, mis ennem jutsud vaid vaja osta. Et sellised asjad tulevad välja, et lihtsalt meil ongi erinevad, oleme erinevad ja erinevad asjad toimivad. Ja kõiki harjumusi saab lihtsalt juurde endale võtta, nii-öelda kasvatada. Saab muuta kõiki, nii halbu headeks kui lisada häid harjumusi. Mul on üks tegelikult väga lihtne küsimus, võib-olla imelik küsimus isegi, aga ma lihtsalt korra tahaks uurida, kuhu teie mõte läheb. Ja küsimus on nimelt see, et kui ma ei kogu pensioniks, ma lihtsalt ei taha, ma ei viitsi. Et mis siis nagu saab? Tegelikult, et nagu, miks ma seda küsin, on see, et kindlasti on hulk inimesi, kes mõtlevadki,
esiteks see on nii kaugel see aeg, aga teiseks ka, et ma ei tea, ma ei usalda riiki, küll tuleb sõda, küll on kolmas teema, eks ole, ja ma ei taha lihtsalt, ma ei taha pensioniks koguda, et kui ma tõesti võtan vastu selle otsuse, et ma ei kogu, mis on ütleme ausalt ikkagi nagu vale otsus, eks ole, et mis siis nagu ikkagi saab? Mis need tagajärjed nagu oleks? See on tegelikult kurb, et sul on olnud võimalus oma elu paremaks teha, tuleviku kindlustada ja sa ei ole seda teinud, aga mind väga kõnetas see, vaata, et ei usalda riiki. Aga sellisel hetkel sa tegelikult usaldad riigi lubadust maksta sulle riikliku pensioni esimest sammast. Miks sa siis arvad, et tulevikus ta maksab mulle normaalselt, ma saan normaalselt elada, et tal on nii palju raha korraga anda mulle. Et tegelikult ma tahaks nagu miljonär elada, soojal maal käia, küll siis riik hoolitseb mu eest. Ja võib-olla lõpuks jäädki, oledki riigi toetuse peale, et riik sind nagu nälga surra võib-olla ei lase, aga see on ka see tase, vaata, ta ei tule kunagi sind üle külvama rahaga, miks ta peakski, miks sa ei ole ise seda teinud. Et minu jaoks on see nagu paradoksaalne, et okei, sa ei usalda riiki, aga sa usaldad, et riik siis sulle selle esimese samba annab. Et see on see on nagu usalduse peal lubadus. Et teine ja kolmas sammas on tegelikult minu vara. Jah, me ei tea, mis saab, kui sõda tuleb, aga loodetavasti jääb alles, aga võib-olla tõesti kaob ära. Aga me ei saa elada nii, et äkki tuleb maailma lõppumme. Et siis me elamegi ela tänases, aga me ei varu homseks mitte midagi. Et meil näiteks tuleb talv ju peale. Miks me siis soojustatud maju ehitame? Ma ei tea, ma ehitame maja Hiiumaale, et miks sa ehitad sinna maja? Paned kõik oma raha maja sisse ja siis tuleb sõda tegelikult. Et nii ei saa ju tegelikult elada. Ja me peame valmistuma tulevikuks, kuigi me ju ei tea, kas see tulevik tuleb või ei tule. Aga äkki ma elan nii kaua, et mis siis saab? Ma küsiks su käest niimoodi, et okei, küll sina ei taha otseselt mitte koguda pensioniks, aga kas oleksid siis valmis, kui sinu nii-öelda pension oleks kuskil ainult 1/3, isegi vähem sinu praegusest palgast? Kas ei nagu pigem ju oleks, et kui mul on, ma ei tea, 2000 hetkel brutopalk ja siis ma saan vähem kui 1/3 sellest, see elatustase ju, see ei olegi mingi elu, ehk siis juhtubki see, et ma ei tea, aadress on 601 Oksa 2 et nagu mul isa on alati nalja visanud, et tegelikult ongi see, et see raha, mis sa siis riigi poolt saad, on lihtsalt arvatavasti nii väike, kui sa ei ole ise üldse vaeva näinud. Ja teine küsimus on ka see, et me oleme siin nii noored, et ma ei tea isegi, millal minu pensioniga on, ehk siis ma hoolitsengi selle eest, et mul endal oleks hea elu pensionieas ja kogungi selle pärast raha. Et väga lihtne kokkuvõtlik vastus lihtsalt ongi see, et sa pead arvestama siis sellega, et kui sa ei taha pensioniks koguda, sa ei tea üldse, kas sa saad mingisugust raha äkki riigilt, sest me ei tea, millal pensioniga on sellel ajal. Ja kui sa ka saad, siis see on väga väike võrreldes sellega, mis sul hetkel palk on. See on see, miks mina ilma täiesti palgast palgani elades, mul ei olnud üldse rahatark, tegelikult tegin vabatahtlikult endale teise samba kohe, kui ma läksin tööle 22-aastaselt, et see oli 2002 aasta. Et mis siis umbes tuligi see, ma arvan, igatahes esimesel võimalusel. Sest muidu ma ei olnud üldse rahatark, ma ei mõelnud oma tuleviku peale, kogu aeg tunnen, et palk ju kasvab ja ongi töötad võib-olla ka surmani, kuigi ma ilmselt nii ka ei arvanud, aga ei mõelnudki vaata nii kaugele. Aga ma mõtlesingi just selleni, et ma ei taha loota sellele riiklikule pensionile. Pensionäre on järjest rohkem, sündimus ei kasva kuskil plahvatuslikult. Meil ei ole põhjust ju arvata, et riigil on tohutult palju neid töötajaid, kust raha tuleb ja mulle rohkem palka või pensioni maksta. Et see oli see, mis mind kõnetas, et ma ei saa jääda lootma sellele, et esimesest sambast siis elan. Et miks siis mitte panna, kuule praegu on see 2% palgast, ma ei pane isegi tähele, et see läheb. Et miks siis mitte ja siis muidugi olid ka sellised reklaamid, et kui me räägime unistuste pensionipõlvest, siis oli reklaamid teist pensionisammast, et Andrus Veerpalu oli kuskil palmi all, et ma tahtsin nagu seda ka. Ilma Veerpaluta. Ma ütleks võib-olla siit ka, et kõigile kuulajatele, vaatajatele soovitus, et meil on olemas pensionikalkulaatorid. Mine korra vaata, pane oma summad sisse, mis palju sa täna teenid ja kui palju sa palka hiljem pensionit saad, siis kui sul on nüüd esimene sammas, aga siis kui sa kogud teise ja ka kolmandasse sambasse. Et vaata, kui suured erinevused need on ja ma arvan, et see on juba piisav motivatsioon ennast kokku võtta ja hakata pensioniks koguma. Mida te ütleksite inimestele, kes, näiteks mulle meeldib seda sükest olla erinevates rollides, eks ole, hetk tagasi ma olin see, et ma ei taha üldse ja näiteks inimene, kes ütleb, et ma ei saa.
et näiteks mul ei jää raha üle palgast või et noh, ma ei tea, naabrinaine ja naabrimees, nendel on kõik uhked autod ja nendel on raha küll. Minu jaoks ei ole see pension ja siis ja see mõte on veel lisaks see, et investeerida ja saada siis nii-öelda luua seda mõnusat pensionipõlve on vaja mingit stardikapitali, eks ole, kuidagi. Et ja tihti vähemalt võib-olla see on mul vale arusaam, aga tihti on selline, ma olen tajunud, et kui vaadatakse inimesi, kes on investeerides ka niimoodi jõukaks saanud ja edukaks, siis need, kes ei ole ise investeerinud, näevad seda kuidagi nagu halvana, isegi nagu halvustavad seda kuidagi, et neil pidi ilmselt mingi nipp olema alguses. Vedas või tehti sohki või midagi sihukest, eks ole. Ja kindlasti on ka inimesi, kes on, eks ole, kuidagi niimoodi kõrvale läinud mingitest reeglitest, eks ole, see on eraldi teema, aga noh, ikkagi hästi positiivne minu arust see, et tänapäeval, eks ole, noh, te olete ju eredad näited ka sellest, on inimesi, kes ikkagi nagu päriselt ja ausalt, eks ole, ehitavad ennast üles. Et ma jõuan selle pika jutuga siis nagu selle küsimuseni, et mida teie siis sellisele inimesele ütleksite, kes arvabki, et see tema rahaline tulevik või saatus on nii-öelda kivisse raiutud, et seda nagu muuta ei saa? Kõigepealt ongi probleem see kivisse raiutud mindset ja mõtteviis, et kõik on muudetav, et ei sündinud meie ka ju miljonärid või midagi, et see on tehtav ja miks mina nagu olen ka mikroinvestor, ongi just see, et inimesed, üks müüt ongi, sul peab rikas olema lihtsalt, sul ongi nii palju raha ja siis hakkad investeerima. Aga miks mitte nagu teistpidi siis teha, et mul hakkab see raha kasvama lihtsalt, on ju. Et kui sa enne ütlesid, vaata, dividendid alguses ongi nii oluline, sul tulevad mingid sendid, aga sa oled nii õnnelik, toimibki, on ju. Minu raha teeb raha, ma ei pidanud rohkem midagi tegema, magasin hoopis, on ju. Et võib-olla kõigepealt sellest, et see näitab, et sa ilmselt ei ole siis väga kursis, on ju. Võib-olla raabrite poole ma üldse ei vaataks, et kõik need uhked asjad võivad olla ju laenudega või mis iganes on ja võib-olla neil ei jää tegelikult üldse raha üle või kuidagi on ülekoormanud ennast nende võlgadega, ja võib-olla on väga õnnetud, kes teab, on ju. Aga et vaata nagu enda asjadele otsa, et kui ma rääkisin, et teine sammas on ju 2% läheb su palgast niimoodi ära, et see ei tule sulle, ei laeku kontole. See on ka üks asi, mis on tegelikult selle pluss, sest kohe, kui mulle laekub kontole ja ma pean ise kandma, siis on natuke nagu valus, on ju, ma annan oma raha kuskile ja ei tea ka veel, kuhu on ja mingisse musta auku ja see kaob kindlasti ära, on ju. Et no tegelikult sa saad nagu jälgida ka, et kas see on alles. Mul tuleb meelde, kui ma töötasin ülikooli ajal valuutavahetuses, siis oli niisugune nali, et üks vanem naisterahvas, pensionär ilmselt, tuli panka, ütles, võtan kõik oma raha välja, anti talle siis, siis anti veel sulas, on ju, luges üle, ütles okei, kõik on alles, pange tagasi. Et päris nii tänapäeval ei pea tegema, on ju, aga sa saad jälgida kogu aeg oma kontot, aga samas sa ei pea, on ju, et see on ju ka see võlu, et mis see 2%, arvutades välja, kui suur see on see 2%, et kas sul tõesti juhtub midagi, kui see 2% vähem laekub su kontole. Tõenäoliselt sa ei pane tähelegi seda. Ma arvan, et Marin võttis juba väga hästi kokku selle, aga ma ise ütleks ka, et kõik on ju tegelikult muudetav ja palun ära võrdle ennast teistega, mitte kunagi ära tee seda. Et see on ka üks põhjus võib-olla, et kui mina räägin Instagramis ka enda teekonnast, siis ma väga palju ei jagagi mingisuguseid portfelli numbreid, sest ma ei tahagi, et keegi võrdleks. Et keegi võrdleks, et ma ei tea, ta on parem minust või siis ta on halvem minust, seda ei ole vaja. Iga üks käib oma teekonda ja kui sulle tundubki, et naabrid elavad nii palju paremat elu, siis mine küsi naabrimehelt, mis ta tegi, et nagu sellist head elu elada on ja lihtsalt aja juttu ja võtta ta nii-öelda inspiratsiooniks. Et kadedust on ka kahte liiki. Üks kadedus on ju see, kus ma mõtlengi, et kõik on nii halvasti ja teistel läheb nii hästi ja et ma ei jõua mitte kuhugi, et ma olen teiste peale pigem pahane. Aga teine kadedus on see, et tal läheb nii hästi. Kuidas ta saavutas selle, mis ma saaksin teha, et mul läheks ka nii hästi ja õppida pigem sellest. Ehk siis ära võrdle ennast teistega ja igasugune kadedus pööra positiivseks, et sa saaksid sellest õppida. Et kõik on sinu kätes ikkagi. Jah. See on selline powerful message. Ja, sest et mina, kui ma alustasin oma teekonda, minu vanematelt ei tulnud rahatarkust. Ma olen kõik ise õppinud ja tänu sellele on ka minu pere rahatark, on ju, et nemad alustasid ka investeerimisega peale seda, kui mina olin alustanud. Et mul ei olnud ka mitte mingit tausta, ma lihtsalt nägin, et okei, mõned inimesed elavad nii, nagu mina tahan tulevikus elada. Võtsin ennast kätte, läksin, rääkisin nende inimestega ja niimoodi alustasin. Mul tuleb sellega meelde see tsitaat, või see mõte, et me kasutame, eks ole, raha, mida meil tegelikult ei ole, et osta asju, mis meil tegelikult ei meeldi, et avaldada muljet inimestele, kes ka meil ei meeldi või keda me ei tunne. Et see on see võrdlemise sihuke paratamatus, jah, et seda sihukest head kadedust, nagu sa mainisid, eks ole, võiks kindlasti rohkem olla.
aga milline, täitsa niisugune personaalne küsimus teile, et milline teie siis unistuste pensionipõlv välja näeb? Minu unistuste pensionipõlv on tegelikult selline, et no ma ei viska arvatavasti oma jalgu seinale, ma lihtsalt pole seda tüüpi inimene. Aga ma näengi seda, et ma tegelen sellega, mis mulle endale väga meeldib, ehk kindlasti jagan ka rahatarkust ja õpetan, sest et õpetamine on mul väga hinges. Aga ikkagi käin reisimas, et ma olen endale seadnud eesmärgiks juba ammu, et ma tahan teha kindlalt 4 reisi aastas ja see on ka tulevikus. Ehk siis ma näengi seda, et ma saan endale lubada seda, et ma käin reisimas, ma saan palju veeta aega enda lastelastega, pakkuda neile head elu ja tegeleda samal ajal siis kõigega, mis paneb mul silma särama ja seda siis nii kaua, kuni mul on väga head tervist. Võib-olla tundub uskumatu, aga mulle tundub ka pension nii kaugel ja mul on tegelikult tavaliselt raske kaugele mõelda. Aga loomulikult olen mõelnud ja ma küsisin enne siia tulekut tegelikult abikaasalt, et no mis me siis tahame nagu pensionipõlves, et tegelikult tahaks ju ideaalis varem, on ju. Aga oletame, et pensionipõlves, et siis no, esimene asi tegelikult on see, et sul ei ole rahastressi. Et raha nagu ei mõjuta minu otsuseid, see ei pea olema miljon, nagu me rääkisime, et see on erinev kõikidel summa, aga et sa eladki sellises elus, nagu sa tahad. Ja üks asi, mis me oleme mõelnud, et me tahaksime talvel olla kuskil soojal maal. Et noh, ja reisida ja sellised asjad on ju, aga see on kõige tähtsam, et võib-olla siis tahad hoopis midagi muud on ju. Mina ei julge öelda, et ma ei viska jalgu seina peale, sest ma ei tea seda. Aga see ongi see võimalus. Ma võin visata, aga ma ei pea viskama. Et teen seda, teen teist, et see valikuvabadus ja asukohavabadus ja siis alles jõuame tegelikult, mis seda tagab, on finantsvabadus on ju. Et see ongi see, et nagu ma ütlesin, on ju palmi alla tahaks, nagu see reklaamis ju lubati. See on väga hea point. Hommikul meil oli esimene paneeldiskussioon ja seal Katriin Huttunen, eks ole, noor neiu, kes õpib ja töötab Taanis. Tema mainis ka täpselt seda argumenti just, et miks investeerida, eks ole, ka noorte jaoks just tööturule minnes on see, et see annab sulle nii palju niisugust jõudu ja ta annab seda valikuvõimalust, eks ole. Aga see ei ole kuidagi piiritletud, eks ole, ainult noorte jaoks. Et nagu tänapäeval ongi ja tööturg on ka niivõrd selline muutuv ja möödas on need ajad, kus sa, eks ole, lähed nii-öelda vabrikusse tööle ja töötad seal, eks ole, 30 aastat ja siis lähed pensionile, vaid et me saamegi iga aasta, iga 2-5 aasta tagant, eks ole, vahetada neid töökohti ja siis seal tuleb just nimelt niisugune puhver, eks ole, rahaline puhver tuleb mängu, mis on nii oluline. Väga tore on kuulda, et teil selline nagu unistus on ja selline pensionipõlve visioon, eks ole. Ma ütlen ausalt, mina ei ole nagu väga suur eesmärkide seadja, aga nüüd aina rohkem olles just nagu ka rahatarkust omandamas, eks ole, läbi teie ja teiste, kes seda tarkust jagavad, siis ma olen ka aru saanud, et see esiteks, et eesmärkide seadmine on oluline, vähemalt minu jaoks, ja teiseks, nagu sa mainisid ka, eks ole, miljoni neiu, et kõik on erinevad. Et see, mida teeb Raivo Hein, jah, ma alguses vaatasin seda kadedusega, just pigem selle halva kadedusega, tal on nii palju, mina kunagi ei saa, siis nüüd ma vaatan seda mitte ainult positiivse kadedusega, vaid ka selles valguses, et see ei ole kõik, mis ta teeb, ei ole minu jaoks. Mõned asjad on, mida ma tahan saavutada, aga mul on hoopis teistsugune elu, sest me kõik olemegi nii-öelda unikaalsed, eks ole. Et see on kõik sõnum kindlasti, mida vaatajatele anda. Räägime korra veel konkreetsetest nippidest, et inimesed tahavad alati saada, mis sest, et me oleme kõik erinevad ja meil on kontekstid on erinevad, siis on teil võib-olla varrukast võtta mingid sellised kindlad nipid, on need käitumuslikud, on need reaalselt, ma ei tea, Excelid, värgid, eks ole, mis teil kõik on kasutusel, et kuidas siis ikkagi hästi investeerida ja siis see pensionipõlveks siis saada mõnus summa kokku. Tänane päev meil on ju siin päris pikk, kella 10-4, et tegelikult Triin Mäesalu juba ju andis mõned nipid, ehk siis tegelikult minu arvates kõige olulisem on ikkagi saada konkreetselt ülevaade. See võib tunduda nii basic, aga lihtsalt palun pane kirja 1 kuu, kuhu sa oma raha kulutad ja kust sul raha tuleb, et sa saaksid lihtsalt ülevaate, et minu arust see on kõige esimene oluline samm. Kas sa teed seda Excelis, kas sa teed seda paberi peal või äpis, vali ise, täiesti ükskõik, aga lihtsalt see, et sa saaksid ülevaate, et minu arvates on see kõige esimene oluline samm. Ja siis teine asi ongi see, et kui sa näed, et sul ei jää väga raha üle, et säästa pensioniks, siis ole hea ja tee natuke lisatööd, et pane endale lihtsalt paberi peale list asjadest, mida sa saaksid teha.
sest me kõik oleme inimesed, kellel on päriselt oskused olemas ja kui sa alguses võib-olla mõtled, et ma ei tea, mida ma võiksin teha, siis kindlasti neid asju on, et igal inimesel on mingisugused oskused, pane need enda jaoks tööle ehk leia endale mingisugused võimalused, kuidas teenida lisaraha ja siis kõik see lisaraha või siis umbes 80% sellest on ju suuna investeeringutesse. Ehk siis sa saad tegelikult elada täpselt samamoodi edasi nagu enne, lihtsalt kõik see lisaraha on ju, et see läheb investeeringutesse. Ja siis valige endale välja, et kui me täna oleme ju pensionist nii palju rääkinud, anti ülevaade täpselt teisest ja kolmandast sambast, siis tee enda elu lihtsaks, kasuta ära neid automaatseid lahendusi. Minul läheb ka püsimaksega, ma ei pane tähelegi. Mul on seotud iga kuu 5. kuupäeval läheb püsimaksega kolmandasse sambasse. Ma ei pane tähelegi seda summat, mis mul seal kogu aeg järjest kasvab. Hästi automaatne ja lihtne. Ja tänu sellele on, et ma olen saanud ülevaate, ma tean, et ma saan panna püsimaksega, sest ma tean, et mul on selle jaoks piisavalt raha, ma leian endale lisasissetulekuallikaid ja siis teengi kõik automaatseks. Väga lihtne, loogiline ja mina magan ja raha teeb raha. Nagu me rääkisime, inimesed on erinevad, siis mind, nagu ma ütlesin, algul üldse ei kõnetanud, see ma pean mingeid kulusid hakkama jälgima. Elus ma ei viitsi, on ja pean Excelisse hakkama kirjutama midagi. Ei tule. Aga elu muutev. Sa mainisid äppe, on ju. Et on täitsa Eesti äpid ju ka olemas. Ta võtab mul, kuni maksad pangakaardiga, võtab kõik andmed kokku ja lihtsalt lust vaadata, on ju. Ma ei pea midagi tegema ja inimesed kardavad natuke ka vaadata. Isse, mis sealt tuleb välja, kui ma kulutan. Aga päris tihti on tegelikult vastupidi, ei lähegi nii hullult palju, sest meil on juba see peas nii suureks vaata kasvanud. Et sellised lihtsad asjad, et ma olen väga nõus, on ju, sinuga just, et automaatsed lahendused, mis me ütlesime, palgast läheb sul maha see teine sammas, kolmanda sammas saad automatiseerida. Jällegi inimesed erinevad, ma ei saaks oodata seda püsimakse kuupäeva, ma pean ise kandma. Aga siis sa pead teadma, kas sa teed selle kande või teed automaatse, on ju, et sa saad teha selle hästi automaatseks ja võib-olla ka see, et kõik arvavad, et investor sa oled ainult siis, kui sa üksikaktsiasse paned või krüptosse või hullult tegeled selle, kogu aeg istud graafikute taga, sa ei pea seda tegema. Sina ise valid, kui aktiivne sa oled, kui passiivne ja kui automaatselt sul see käib, et tegelikult on ju lahendused kõik olemas. Ja ma ütleks siia lõppu veel selle ka, et otsi endale inimesed, kes tegelevad selle sama asjaga, sest et kui sul on ümber tuttavad, kes tahavad elada rahatargemat elu, siis nii on palju lihtsam. Et kui sul on see juba mõttemaailmas sees ja ka näiteks Instagramis jaga inimesi, kes jagavad rahatarkust, jälgi inimesi, kes jagavad rahatarkust, et siis tänu sellele sul on seda ümber nii palju, et see tundubki nagu normaalne elu osa, nagu hambapesu, nagu sa oled rääkinud. Just, ja ma tahtsin ka seda öelda, et järjest lihtsamaks see muutub, info on kättesaadav, kõik tehakse järjest lihtsamaks, et sa seda teeksid, on ju, jälgidki lihtsalt Instagramis, mida teised teevad, on ju, ja leiad endale inimesed ümber, et nii palju ütlevad, ma ei tunne kedagi. Aga meil on olemas on ja Instagram, Facebook, tee üleskutse on ja liitu mingi grupiga, gruppe on päris palju igal pool. Et küll sa leiad selle endale sobiva variandi, et see on kõige alusem, mida mina rõhutan. Leia endale sobiv variant, on ja, mis sobib sulle, mis sobib mulle või sulle, on ja need on väga erinevad asjad. Aga sa ei tea ennem, kui sa ei katseta ja ei proovi, et see kõige tähtsam alusta, katseta ja proovi ja siis sa näed, mis toimib ja mis mitte. Ja tihti alustada on väga lihtne raamatutest. Raamatutesse ei tasu kinni jääda, see on ka eraldi sõnum, aga nendest on väga hea alustada ja üks raamat, mis mul tänase vestluse jooksul ka meelde tuli, oli Rahapsühholoogia. Morgan Houseli raamat, mida ma ise olen lugenud ja siis ma lõpetuseks tahtsingi jagada seda ühte, ma ei tea, kas tsitaati või lihtsalt tegelikult ühte lugu väga lühikest, mis seal raamatus oli selline ameeriklane nagu Ronald Reed, kes oli siis kojamees või bensiinijaama teenindaja ja investor. Ja siis miks ta oluline on see, et ta 92-aastaselt ta suri ja tema siis portfelli suurus oli $8 miljonit. Ja kõik mõtlesid, kust ta see raha sai, kas pärandus või mis. Tegelikult tuli välja, et ta oli lihtsalt pannud selle indeksfondi ja lihtsalt oodanud, eks ole, lihtsalt ootas terve oma elu. Ja see on ka ütleme see põhisõnum, et nagu see sina mainid, eks ole, ja miljoniniga samamoodi, et tegelikult tuleb lihtsalt olla kannatlik ja samamoodi, eks ole, väikeste summadega alustada. Aga aitäh, mikroinvestor, aitäh, Miljoni Neiu.